Haino hai lamsogo Tipri khorang nai tongnai joto Tipri takhuk tai bukhuk songno. Norok nugwi mankha obo khe Teteles Korbuk Assembly eba Constituency no. Oro bubagra phai sok painai, bubagrani je luku kuthum pandao nugwi mankha kwbangma borok phai sok paijak lukurok, oro kwbangma cheraini simi buchuk bura sikla sikli jotono phai sok paijak nugwi mankha twima twi tottoi khaiwi misamsa ha rwkhamani hai khe kwbangma borok phai sok paijak oro. Omo hai kheno tai swrapsani bisingo bubagra phai sok painai o luku kuthum pandago. Khapang Tipri takhuk tei bukhuk tei swrapsa tongkha hwnkhe no bubagra Pradyut phai sok painai Korbuk 43 constituency o. Norok nugwi mankha Tipri khorangni mangpili o khapang Tipri takhuk tei bukhuk rok jotoni slai no tongthok laijak chini buma bodol rok tei bwrwi sikli sikla rok. Nongni je Teteles Korbuk constituency o je Tipra Mothani awaimung khaitani rok bomo hai samung rok tabok bomo hai choli tong? Chini puila chini media no hambai marugo. Chini Korbuk condition deo onek, chwng 100 ni chini 95% jora tongo chini, chwng asa khaio chwng 2023 deo chini Tipra Motha Korbuk sub division chwngno kaplaio. Hikai o jaga je nukjai tongo tabok kwbangma je nongni candidate rokni bagwi rok nongni je Tipra Mothani warriors rokni bisingtwi kiya chajakya rok kebengmung rok tongo hinwi mankha mani bo borok le bo. O, bo to ang chini je Tiprasano ang sani muchungo, kesa kereng to mangleno. Mane politics ekta mo game. Jerokom football thwngte khe imo bo same araino. Ale chwng tini Sanjoy Manik no chaya hinwi chwng tini bono yakarya. Chwng je chini naharmung, Sanjoy Manik pho manthok, aro je kunu pho manthok. Chini naharmung, Maharajani je naharmung thansa, chini Tiprasa thansa wngdi hinwi chwng jotono sago, chini kunu resa resi kwrwi, Riyang pho manthok, Debbarma pho manthok, Tipra pho manthok, Wansa pho manthok, Musulman pho manthok. Chwng je kunu pho chwng soi tongo, chini suru naharmung, chini Maharaja, je chwng bono Baskang rok lai party paina hinwi wansok, nongni Tipra Motha wngwi. Asa khai chwng baskang thaio chwngno kaplai nai Korbuk sub division ni chini Tipra Mothano chwngno kaplai khainai chwngno sorkar twi phainai. Tini je oro mega mass gathering bubagrani je luku kuthum pandago joining rok ba kubuni party ni borok rok phainai hinwi hinman rok le obo bwswk jora kubui? Chini bo phaijak IPFT aro BJP ni yakarwi aro CPM ni voter total wngkha chini 1100 vote halai 3586 ta vote tongo. Tini chini Maharajani dayo bo phaiwi bongni je Maharajani hamjakmani, Maharajano je kunu hamjago party yakarwi bo chini Tipra dopha thansano chini je lai bobano mathani bagwi bo bibhinno party ni yakarwi phaiya. To chini Maharaja phainai phai tongo tabuk alai bo soro Maharaja dayo bongni je hamjakmani Maharaja dayo yaphai rwsini ha. Hinkhe tini to nongni je Korbuk bazar edeba borok je lukurok chaya nungya khe je mui kuthum rok phalwi tongmani rok, tini yakarwi luku kuthum panda phainai lukurokno tamo kok kasa? O, ang sawi tongo, ang je message rwna muchungo, chini Tiprasa, je chini 20 dopha, Chakma, Mog, Riyang, Debbarma, Halam, Koloi, Kaiping, je chwng je 20 ta dopha chwng je tongmani, bono message khaina muchungo, tini je Maharaja phaijak, alai noksio je Maharaja kok samani tini no chwng mobile o bo nungo, bibhinno dharle chwng nungo, TV dora nungo, Facebook dora nungo, Maharaja kono kaisa kok chaya saya, joto chini thansani lamano rwgwi phaidi hinwi sago, tabuk waisa jora je one last fight hinwi samani, i one last fight dayo joto dopharokno phaidi, tabuk waisa jora chini Tipra Mothano naidi, aro chini Bubagra, chini je hani je raja, bono chwng joto chubachu nango bo chini Maharaja, chwng bono chubachu rw hai se, chwng bo chini bagwi samung khlai manai. Belai no hambai, takhuk Hiromoy Tripura no. Puila no, nono lang. Hambai. Thanai ADC rogo bo nwng to oro bataijak. 2000 vote bai bo chenjak. Tabuk bwskang chongmari rogo le boma hai ongno nini uansukmung? Bwskangni bara chwng ekdom 100% sure. Thangnai bara sorkar hwnkhe kichu thansano borok siya sa. Tak to joto kwrwk to thansani si kha. Chini thansani mapha tei ta kuno kebeng kwrwi. 43 Karbook Bidhan Sabha ni chini manganang Sanjay Manik Tripura ekdom 100% chwng painai. Karon chwng jagai jagai para bai para bai door to door camp khaya. O jaga chwng joto sara mano je joto thansani mare borok phailai buron hai chwngno asa swnam ang tong. Hingke tabuk oro rok bole bwswk rok borok rok bangnai rok hinwi uansuk tongo. Oro to borok kwbangma wngnai, but idea khaimaya kho, joto phaiya kho,